Repérez l'arrivée des fixations des crochets de gouttière. Reportez ces mesures sur chaque extrémité de la charpente en appliquant une pente de 5 mm par mètre de gouttière. Tracez la pente au cordeau. Vérifiez la pente avec le niveau. Vissez des morceaux de profilé d'agrafage UDS en respectant un débord de 3 cm environ. Prendre les mesures du doubli en respectant la conicité due à la pente de la gouttière. Reportez les mesures sur le doubli, puis ajoutez 2 cm pour le recouvrement de la soudure de l'angle. Coupez en suivant le tracé extérieur. Initiez la coupe à l'aide de la scie à métaux, puis terminez à la cisaille. Marquez la pince de 1,5 cm du dessus et des extrémités. Coupez les angles en biseau. À l'aide d'une pince plate, pliez les bords tracés précédemment. Serrez les plis. Répétez l'opération sur tous les éléments nécessaires. Découpez la naissance dans un tuyau de descente. À l'aide d'une cisaille, ajustez la naissance à l'aplomb de la pente du toit. Reportez sur le doubli l'emplacement de la naissance. Tracez les repères nécessaires pour pouvoir positionner la naissance. Tracez le diamètre de la naissance pour respecter le débit d'évacuation nécessaire. Prévoir de la matière à rabattre dans le tuyau. À l'aide d'une mèche adaptée, percez le centre de l'emplacement de la naissance. Percez des trous supplémentaires pour faciliter la découpe. À l'aide d'une cisaille, découpez l'emplacement de la naissance. Marquez le futur pli de la naissance pour la soudure. À l'aide d'une pince, pliez les bords vers l'extérieur. À l'aide d'un marteau ou d'un maillet, rabattre les plis ainsi préparés. À l'aide de la pince, amorcez le pli sur le doubli.
Appliquez du liquide à souder Z04S sur la zone à souder avec le pinceau dédié afin d'assurer la prise de la soudure. Répétez l'opération sur le bord plié de la naissance. Appliquez 4 points de soudure pour maintenir la naissance en place. Terminez la soudure. Nettoyez la soudure avec un chiffon propre et humide pour retirer les résidus d'acide. À l'aide du marteau ou du maillet, finissez de border l'intérieur de la naissance. Dans une chute de doubli, à l'aide d'une cisaille, coupez des bandes de minimum 4 cm de large. Repliez-les sur 1,5 cm environ à l'aide d'une pince. Serrez le pli. Coupez les angles en biseau. Emboîtez l'ourlet de la bande de doubli dans les profilés d'agrafage UDS préalablement installés. Utilisez les pattes pour fixer le doubli en partie haute. Vissez les pattes à l'aide de 2 points de fixation. Répétez l'opération sur toute la longueur du doubli. Soudez le raccord d'angle du doubli en veillant à bien décaper au préalable au liquide à souder Z04S. Effectuez une soudure lisse à l'étain sans plomb. Nettoyez la soudure avec un chiffon propre et humide pour retirer les résidus d'acide. Reportez sur le coulisseau plat la largeur du doubli, plus le développé de l'ourlet. Coupez les coulisseaux avec une cisaille. Marquez les coulisseaux à l'emplacement de l'ourlet du doubli. À l'aide des cisailles, effectuez une encoche afin de séparer la partie plate du cintrage de l'ourlet. Coupez les bords du coulisseau plat en biseau. À l'aide de la pince plate, cintrez les coulisseaux à la forme de l'ourlet. Emboîtez le coulisseau dans les pinces du doubli et l'ourlet. Vissez les crochets de la gouttière en suivant la pente préalablement tracée au cordeau. Placez la gouttière sur le support. Marquez sur la gouttière le repère de l'angle inférieur. À l'aide du niveau à bulle, marquez sur l'ourlet l'angle supérieur. Tracez l'angle. Rajoutez 2 cm de marge pour le recouvrement de la soudure. Utilisez l'équerre pour terminer le traçage. Initiez la coupe à l'aide de la scie à métaux. Terminez à la cisaille. Coupez les pinces en biseau. À l'aide de la pince plate, amorcez le pli pour la soudure. Repérez l'emplacement de la naissance sur la gouttière. Tracez le diamètre de la naissance. À l'aide d'une mèche adaptée, percez des trous pour faciliter la découpe. Découpez l'emplacement de la naissance à l'aide de cisailles.
Soudez la naissance sur la gouttière en suivant les mêmes étapes que précédemment. Emboîtez le talon sur la gouttière. Soudez le talon en suivant les mêmes étapes que précédemment. Mettre en place la gouttière en respectant le sens d'écoulement de l'eau. Puis soudez l'équerre en suivant les mêmes étapes que précédemment. Mesurez le relevé de la gouttière. Reportez cette mesure sur le joint de dilatation. Un joint de dilatation doit être installé tous les 12 mètres maximum entre deux bords libres ou tous les 6 mètres maximum si un point fixe existe. Par exemple, une équerre ou une arrivée contre un mur. Pliez le joint de dilatation. Ouvrir la pince de la gouttière afin d'assurer l'emboîtement. Insérez le joint de dilatation en respectant le sens d'écoulement de l'eau. Glissez la baguette. Emboîtez la gouttière. Refermez la pince de la gouttière. Soudez les deux bords du joint de dilatation en suivant les mêmes étapes que précédemment. Rabattre la baguette. Appliquez un unique point de soudure sur la baguette afin de permettre la dilatation. Refermez l'ensemble des crochets.